Tauduti ulaonta. Jadi bona ni hasuhuton tarlumobi pinompar ni Ompu Sipatar di Halangulu ma. Dison ma hita pomparan ni ompunta Ompu Silanggak, suang songon i pomparan ni ompunta Tuan Marruji. Dongan sahuta dohot dongan saulaon. Mauliate ma, andorang so tauduti ulaonta. Lumobi ma i di hita pomparan ni ompunta Ompu Silanggak, dongan sahuta dohot dongan saulaon na gabe. Didok hata ni na tua-tua, dangka ni bulu duri sanjongkar dua jari, molo anggina ma na marulaon, hahaanggina ma di na laho manuturi di hita pomparan ni ompunta Ompu Silanggak. Jala asa dos rohanta manise ni bona ni hasuhuton pomparan ni ompunta Ompu Sipatar. Hita nuaeng dison, mangkatai hita pomparan ni ompunta Ompu Silanggak dohot Ompu Sitombak. Masipaliatan hata ma hita pinasahat tu hamu pomparan ni daompung Ompu Sitombak. Ate ma, las songon i ma di hita pomparan ni ompunta Sirunggulan, pinasahat ma tu angka damang dohot hahang dison. Nunga dos be rohanta disi, hamu na tua-tua dohot di angka hahang. Aek godang ma tutu aek laut, dos ni rohanta i ma sibaen na saut di hita na marhahamaranggi. Jadi udutanta ma, ulahononta ma ulaonta di parnangkok ni mata ni ari on. Parjolo ma dibuka parhaladonta pangula ni hurianta marhite ende dohot tangiang. Dungkon i annon manise ma raja panise, mangalusi ma hamu bona ni hasuhuton. Udut tusi annon manauri ma sian hita pomparan ni ompunta Ompu Silanggak. Dos ma rohanta isi annon dohot dongan sahuta dohot dongan saulaon, sisada hata ma hita mamerenge partingkian. Annon pe di pogu ni alaman boi masiparisan hita na marhahamaranggi. Sada ma sian pomparan ni ompunta Tuan Marruji dohot Ompu Silanggak. Dungkon i annon pinasahat ma tu hamuna saluhutna boru nami, boru naposo dohot boru natuatua. Dos ma rohamu isi, bere ibebere dohot simatua ni boru. Sada ma hamu, las songon i di pariban dohot di aleale nami. Gabe ma jala horas, pinasahat ma tu parhalado nami, buka hamu ma amang. Ia, on ma marende ma hita. Hupuji hupasangap Ho, hupuji hupasangap Ho, amang pardenggan basa. Hupuji hupasangap Ho, Amang pardenggan basa. Ai jadi-jadianmu do sude angka na masa. Ai jadi-jadianmu do sude angka na masa. Ditompa Ho do sasude, dagingku ro di tondi pe, pinuji ma goarmu. Ditompa Ho do sasude, dagingku ro di tondi pe, pinuji ma goarmu. Martangiang ma hita. Debata Jahowa, Amanami na marhabangsa di banua ginjang, gok puji-pujian mardongan mauliate ma ale Tuhan dipasahat rohanami na pungu tu adopanmu. Di denggan ni basam na tongtong hujalo hami hahipason ni pamatang, tarlumobi hahipason ni partondion. I ma di ulaonnami di bagasan partingkian on naung jumolo dialap Ho inanami sian tonga-tonga ni keluarganami on ale Tuhan. Alani apuli ma saluhut angka roha ni pomparan ni inanami on naung marsaki ale Tuhan. Marhite i ma di bagasan partingkian on naeng ulahononnami ulaon manuan raja ni duhut-duhut tu tinambor ni natuatuanami on. Alani sai tuturi ma saluhut angka raja na mangulahon adat sihapatahonnami apala di tingki on. Mian ma Ho di tonga-tonganami sian na mamungka sahat ro di na mangujungi annon ulaonnami. Marhite Jesus Kristus Tuhannami, jalo ma Tuhan tangiangnami, jala sesa nasa dosa pangalaosionnami. Mauliate ma di Ho Tuhan. Amen. Hatai ma hita, maksudnami. Mauliate tapasahat tu adopan ni Amanta Martua Debata, apala di ari na uli, di bulan na denggan, di nangkok ni mata ni ari on, di na marpungu gabe marpungu horas hita di parbandaan ni angka natuatuanta, dilehon di hita saluhutna hahipason ni pamatang dohot partondion. Asa gokhon do amang sipaimaon, joujou do i sialusan. Di na ro gokhonmuna amang bona ni hasuhuton, nunga marpungu gabe hita na mardongan tubu, boru, bere, ibebere, lumobi raja ni hulahula di parbandaan on. Hata ni gokhonmuna i, tangkas ma hamu marboaboa. Mauliate ma, tadok mauliate tu Amanta Martua Debata. Laos songon i di hita saluhutna, di na marpungu hita di parbandaan on, asa gok inna sipaimaon, joujou sialusan. Hata ni parpunguanta apala di parnangkok ni mata ni ari on, sigabegabe, sihoras-horas do rasanami. Gabe ma tutu hita jala horas tumpahon ni Amanta Martua Debata. Asa jongjong inna nian tondong ni panggasan, hata ni parsulian dongan ni parhorasan. Asa tangkas inna uju Purba, tangkas uju Angkola. Asa tumangkas hita maduma jala tangkas dohot mamora. Hata ni panggabean parhorasan i, tangkas ma hamu marboaboa. Mauliate ma di raja na hutonggo hami na marpanungkun ma tangkas ni panggabean dongan ni parhorasan i. Rajanami, di ari-ari naung salpu i na marujung ngolu, i ma Ompu Marcel Boru di tano parserahan i. Laos alani do amang raja, adat pestana partuaon ni natuatua i Ompu Marcel Boru nunga simpul di ulaon di tano parserahan i. Alani do di dos ni roha ni bona ni hasuhuton tarlumobi pomparan ni Ompu Marcel Boru on, dos rohana na ingkon tuanhononna di tano bona pasogit on. Laos alani do amang raja, i do na taulahon apala parnangkok ni mata ni ari on, di na laho manuan raja ni duhutduhut di parhalangoluon ni Ompu Marcel Boru on. Asa anggiat di raja na hutonggo hami, hulahulanami, asa tongtong manggabei manghorasi hamu di hami saluhutna bona ni hasuhuton. Dapot ma di hamu songon hata ni situatua, pintapinta ni ulaon na taulahon i apala di tangkok ni mata ni ari on, asa dapot ma di hamu balga inna tiang ni ruma, balga ma antong tiang ni sopo. Nunga gabe dainang Ompu si Marcel Boru on, tu gabena antong hamu saluhutna angka pomparanna na umposo. Laos songon i ma asi ma roha ni Amanta Martua Debata di hamuna saluhutna. Mangkuling antong ancos ho, ito ho ma i di tonga ni baboan. Manang di dia hamu saluhutna pinompar ni natuatua on, di bona ni pasogit dohot di tano parserahan i, tongtong ma antong dipasupasu Tuhan. Antong sahat ma i solu, sahat tu bontean, bontean ni Ajibata. Sahat annon taulahon na manuan raja ni duhutduhut. Sahat ma hamu saur jumalo panggabean, jumalo parhorasan pasupasuon ni Amanta Martua Debata. Hata on disauri hita pomparan ni ompunta Ompu Silanggang. Sada ma dohot dongan sahuta, dohot dongan saulaon. Songon na ro gambura. Sahat ma solu, sahat tu bonteanna, sahat taulahon ulaon manuan raja ni duhutduhut di dainang naung jumolo marujung ngolu on. Sahat hita tu panggabean nang tu parhorasan. Ampu hamu ma na uli, gomgom hamu ma parhorasan i. Taulahon ma, parjolo ma raja natuatua pomparan ni ompunta Ompu Silanggang laho manuanhon raja ni duhutduhut. Pinasahat ma. Baen ma amang natuatua. Nanti urusannya. Parhasohotan tu si aha. Cari. Cari. Manuan raja ni duhutduhut tu simalungun ni hamu inang parumaen. Asa gok ma antong panggabean, gok ma antong parhorasan. Asa mamasumasu ma amanta soripada dohot inanta soripada. Manumpak nang ompunta sijolojolo. Ima tutu. Pasauthon ma antong ompunta na martua. Ima tutu. Pasahat hami ma saonari manuan raja ni duhutduhut tu atas ni simalungun ni parumaenhon. Gok ma panggabean, gok ma nang pa. Ima tutu. Nah, boi ma pasa sian on. Cuci tangan minum na iko. Baen tu sektor tubuh. Anak ma jo. Anak tadi. Anak sama. Anak. Las mangihut pahompu sian anak. Pahompu sian anak. Ada di bawah. Mobil, udah, udah lah. Ini ada pahompu tapi dari boru. Ya, nanti. Las buat ma. Dia pahompu i, dia tu sarana yang mana, ha? Kasih satu. Mana Marcel? Mana Marcel? Oke. Awas i, sorry. Kita hai, bertamu hau-hau i. Nanti cucu apa marah. Udah. Oke, siap boru. Boru. Boru, boru. Boru. Boru, hela dong ko. Boru. Emang na sada ma boru. Las songon i pahompu sian boru. Udah. Isi ma hamu, isi, isi, isi. Unang pola buat i. Isi, isi. Asal minta satu dari, minta. Iya. Ajari ma, Pak. Pak Martu samping aja, Pak. Samping aja, Pak. Hop, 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 siap, boru. Hop, teh. Iya, tanam. Tanam. Masa bicara nggak, Sodik? Dapat cita-citaku bilang. Ya. Sirap, sirap. Oke. Ya. Dah. Pinasahat ma, dos ma rohamuna, hamu hulahula nami, sada ma hamu raja nami. Sian hulahula na tuatua, bona tulang, tulang, hulahula na poso, hulahula na marhahamaranggi, dohot hulahula nampuna boru na pitu, sada ma hamu raja nami. Asa tugas. Iya, iya. Jadi mauliate ma amang suhut nami. Andorang so isimpuli sintuanta parpunguanta, pinasahat ma tu hamuna manguduti gokhonta. Jadi mauliate ma di hamu raja na hutonggo hami. Boru, pariban dohot aleale, las songon